Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: إن أفضل عباد الله يوم القيامة الحمادون. Аллагь Тааладин вилик Къияматдин юкъуз виридалай афзал, виридалай хийирлу лукӀар Аллагь Тааладиз гьамд гъизвайбур я, тарифзавайбур я. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Тааладиз там камил сифетар ава, тарифдиз лайих я. Вичи лагьайвал Аллагь Таалади Къуръанда: الحمد لله رب العالمين. Алемрин Раббидиз тариф хьуй, гьамд хьуй. Мусурмандин мецел гьамиша الحمد لله гаф авайди я. РикӀивди шукур гъизвайди гьар са шей Аллагь Тааладин патай я лагьана. Мецелди тариф ийизвайди الحمد لله лугьуз. Бедендал амал ийизвайди шукур яз. Ва чир хьухь, эгер и пуд шей аватӀа, а инсан бахтлуди я. Гила шукур ийиз, имтигьандиз сабур ийиз ва гунагь хьайила, Аллагь Тааладивай багъишламиш тӀалаб ийизватӀа. الحمد لله.